Win ak-d-mesleɣ akken lemsul n zzwaǧ. Iwa. Lemsul, ama Leqbayel neɣ zik amek i d-glen, lemsul-nni deg teqbaylit d leqwanen. Iwa. Ma truḥeḍ ad txeṭbeḍ, am akken truḥeḍ ad txaṣmeḍ. Mi ara k-d-yas unexṭab, ad txalez tlata. Win ur ken-werreḍ ara, win ur ken-ttɛewwiq ara, win ur ken-keccef ara, naseb-it. Win izewǧen deg taddart-is, am win yeswan deg wuran-is. Win ad d-ixeṭben deg tmeɣra, am uṣefṣaf deg terga neɣ am deg lɛedra. Mi ara tt-id-awin axxam d tajdidt, tameṭṭut ur nessin ara at uxxam, ur tesker ayt uxxam, ur tettɛeddal axxam. Tameṭṭut m texxamin, ad tmes tewqayin. Tameṭṭut m izuqaq, m izenqan, leqrar-is d ṭṭlaq. Tameṭṭut iḥerzen, xir n siwa ikerrzen. Argaz d targa, tameṭṭut d awelmim, tameṭṭut d llsas, argaz d azger ammas. Yir meṭṭu, ilha beṭṭu, qbel ad tesɛu dderya. Ma tzad kra uqcic, ad yettaker deg ṛṛeḥba. Ma tzad kra uqcic, ad teḥbes ikumma. Ad teggwal am sselṭan, aɣas ad tbeɛḍes. Ma tɛeṭṭel teggwal isni tuqjin, iqceɛ-as yelli-s. Yir zzwaǧ yif-it iɣimi, yir dderya yif-itt nnger. Illa zzwaǧ yesṭuqqut, illa yesɛullut, illa yessawaḍ ɣer lmut. Win yettḥessisen i tmeṭṭut, ur yesɛi ara imawlan. Win yettḥebbin idrimen, ur yesɛi ara leḥbab. Idrimen s tmeṭṭut fkan tafat, fkan ṭṭlam daqiqi. Ncallah ad ɣ-itwella Rebbi akk leɛmer. Ncallah. Ḥemmel ad neddu did-s. Ncallah ur truḥ teqbaylit. D wagi d iswi-nneɣ, wagi d asirem-nneɣ. Nekk amek i yi-teɛjeb teqbaylit. Ɣur-i d acmux axir ubidun. Acmux n wakal, l'argile. Ad tɛeẓẓi s aman ur swaɣayen ara. Abidun d plastik, ad tɛeẓẓi aman ad swiɣen. D akufi, axir ukarṭun. D aqlil, axir n tbessit. Nesruḥay leɛwayed lɛali, nettawi-d ayen diri. Akka. Yiwen yenna-k iwacu nettmagara am Japun. Les traditions et la modernité. Leɛwayed lɛali ad nejmaɛent, l'évolution lɛali ad yetteddu ɣer zdat. Ad neffeɣ d lǧens. Ḥawel i nesruḥ, ḥawel i ɣ-iruḥen. Teɛreq akk, atan amek ara yemṭel yiwen lmeyyet ur yeɛlim ara, amek ara yezweǧ yiwen ur yeɛlim ara, amek ara yeɛlim tameɣra ur yeɛlim, ɛerqen-aɣ iberdan-nneɣ. D kullec ar uportable tura, yerna, nekni-nneɣ neǧǧa-t. Yerna ak-d-iniɣ taqbaylit temɛen, temɛen-nni lmeɛna akken. Nettemsefham d lmal. Amcic, ṣṣeb. Aqjun, fisaɛ. Izimer, ax, ax. Aɣyul, wassaɛ. Azger, nni-as. Ad thedder d lmal, ad k-ifhem. Mbeɛd nhedder kra lɛibad, ur ɣ-fehhmen, ur s-nfehhem. Nesruḥ agla-nneɣ. D ṣṣeḥ. Ayla-nneɣ neǧǧa-t, newwi-d ayla, newwi-d ayen, nesruḥ agla-nneɣ, nettawi-d ayen, yerna nesruḥ ayen lɛali, nettawi-d ayen n diri. Am nutni ččan ṭṭabla. Ččan akk ayen yelhan, ǧǧan-aɣ-d iqecran i nekkni. Iqecran kan i ɣ-d-iqqimen, la ɣaleb, ayen i yellan, ad d-ifk Rebbi leɛqel. Ad k-d-rnuɣ daɣen tayeḍ-nni, baba-s wayen i d ccahid, yemmut deg udrar, ar ass-a ur ẓrin udem-is, ur ɛlimen anda imeṭṭel, ur ɛlimen anda yella. Ulac. Amek i s-qqaren? Isem-is Muḥend Ameẓyan. Ur t-ssinen ara imjahden, ixdem la guerre mondiale. Am service national, kkan-as akk les couleurs iṛumiyen, ad tnadiḍ ur tt-tessineḍ ara d acu-t. Tesɛa tabaṭnit. Brahmi Muḥend Ameẓyan. Brahmi? Muḥend Ameẓyan. D amjahed ameqqran, d amjahed. Ẓer taddart-agi i d-tusiḍ akka llan les Brahmi? Ɛlimeɣ ara. Nekkni nesɛa laṣel d acu-t? Muzaya. Muzaya. Umbeɛd, 1871, ferqen Iṛumiyen, diviser pour régner. Ah, oui. Umbeɛd, jeddi-tneɣ isem-is Brahmi, neɣ Brahmi. Baba aya, wid-ak i tt-nesɛa, Ɛemmi Beẓẓa. Isem-is Muḥend Ameẓyan, Muḥend Ɛemmi Beẓẓa. D amjahed Ɛemmi Beẓẓa isem-is. Ixdem la guerre mondiale, iderreb, ixdem service national, imzi, imzi. Tesɛiḍ la photo-ines? Nesɛa un dessin. Ah oui. Un dessin kan, sɛiɣ un dessin. Sɛiɣ taktubt-is daɣen, wacu i yexdem la guerre mondiale. Taktubt akkenni, ayen s-yekka akkit, Iṛumiyen, jemɛen-as-t. Ma d dayi, yeqqel-d le mois de décembre 58. Taɣuri n tangalt akkit deg yimir ur d-iban. Mbeɛd illa ɛemmi, yenna-yas, lḥaṣa ma nmeṭṭer deg laxert. Yenna-yas, dayen ad ruḥeɣ, yenna-yas, ruḥeɣ yemkan ɛla lḥal. Mbeɛd ddiɣ, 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 ufiɣ yiwen ak yemmut deg Ǧelfa. Wissen ma d tidet neɣ ur neɛlim ara. Deg Ǧelfa, ad nerḥem Rebbi akkit. Allah yerḥem ccuhada, ncallah. Amin. Allah yerḥem ccuhada. S tafat-nsen i nteddu. Ddeɛwat lxir kan. Lḥemdullah mi nemyagar nekk did-k. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Daqiqi i ɣ-d-yusan, yessemɛun iẓnayen. S teɣzi leɛmer-ik. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.